jong cha hin chapa chu koi tai. Pa Henjapao hi koi hi jong kahepon. Assam Rifle khat, Tripura um ahi tiuvin, ama chun jania kasei chu na. Cha le neh thei in thot u chu ineh khom diu. Lhaijat kitao khom ta khat cha bong noi cha jong kidon khom khalou. Tuna ama cha idon di jiuvin, ama di jin jong Pathen thangvah in kipana dan khot diu te. Chapang in jong, alen in jong, aneo jong pachat kidei hi, mithai du lou jong kium lou ahi. Taona mang vai cho po chu kipapi ve tia dem nom ho dinga chu dem um kit in jong le. Ama dem ho chu kipi le du ke kit diu ahi bou ve. Kipa um he jing in. Nute pate chol louva, niseh a. Lhali sung tang louva tai kikhop jing thei u hi Pakai jal ahi. Sun le jan hi kikhop mo le nilhah lang jan lang jong le. Phabep hita chu kikhop chu jong kakipah lheh jeng in ahi. Jesu nei hinna nom kiti chu hi ahi. Chule, alhingdoh jousen, kasin pu natna le lainatna nei ngen in nahoulim uvin jania kasei chu ahi. Ineo lai uva, igamsung uva, pengthah thu ahung lhun laiya, ana bui u chu tu sanga ana bui u. Ahoubung sunga pengthah thu seina ding phat hong hong pastor ho chu nung jong nung pan talou vetna kikoi a kibol chai. Agambih putup jou lou kiti ahi. Hiche pengthah thu aseisah jeh a chu, hiche pastor ho chu min a tight poi, a strict poi, pengthah thu houbung sunga aseisah ta min ana bol chah ji hi chu. Agana ana genthei u ahi. Chukile Jesu Christa leiya hung jong chun aboi lheh uvin, tuchan in amaho boina thu khu ikihil hil jeng uve. Nupi che kiha kigai a, aumdan chu, hoi langa Bethlehem langa, ahilou le Jerusalem langa, ahilou le Samaria langa, numei chu jat kima kigai soh kei a, Mary sunga chu iti dan a Pathen peng ding ham, hiche vang katahsan mong mong poi ati va lunghang u chu. Mary chu, Jesu ang chu mun 20 beh a chun peng le, Jerusalem beh a chun hung peng le atahsan diu chu. Bethlehem bongbu khopi neocha khat a peng jeh chu bui u ta chu. Koiman thempu ho, themgao ho, Anna Levi te hon, Jesu Christa hung peng ding ahi, themgao kama kona ana sei chu. Asei vanga chu, hoilang ta chu Pathen chu iti dan a ibang a nina, Jehovah Jireh, Yahweh chu iti mihing hung kisoh thei dam ahilou kei dinga, Juda gollhang bou me. Juda gollhang chapang hung vah le chi Pathen e ta na tahsan ati uva, achil asit khum uva dem u chu. Ahivanga tunia vannoi in Jesu Christa chu Pathen e tai tai tahsan u chu. Ahile ani ngai group khat ho, khat vilan ka akinil nau group khat na. Jesu kajinu suti nei chu. Hiche chu ka counseling bolna numei khat na pasal ahung kaidoh e. 2017 July date 7 ni, kamel chih haimil theilou e. Hiche crusade kabolna mun uva chu, numeinu chun Jesu chu Pathen ahipoi tia ajipa chu ahung kaidoh e, kamasang uva. Tuni chan in kalunga amang pon. Tun amanu chu taodam kahe tin Jesu min vang ahipon taona mang jin min jong ajon lhan lul tapon. Hichan geiya chu, Jesu tahsan lou kium nalai. Hita chu mi ha boi a na boi uva Jesu chu Pathen ahipoi ti uva. Athi ding thoudoh ding ni thum ni le kathoudoh ding ti vang chu. Akithemgao se ti kiva, leng inpi sunga kailut uva. Cross lentah putsah uva, achil asit khum uva, totnopna nei uva, akhaisang uva, anah tenga sut kit u chu. Ahivangin Pathen chu gal jou hin khatvei lah in hapta masa lang na hesoh kei tauvin. Leiya kahung jong chun kachan ding le kathoh ding kahenai. Ngailutna jal a cho jouse chu kana thoh lhum kei ahi ti Pathen thangvah man. Ngailut jal a cross chana chu kathoh galkai ahin, kachan ding kathoh ding kahenai. Ngailut jal a kajoi bouve. Tunin jong akhanga ka-o ana, a kana vil lou, ahung lhung ding khang soma jong um talou ding. Tu chunga nampi khat khu khat jong lou. Nam pumpi ni ni sunga suhmang dinga um hi. Tarik 16 nin, vantil gilou te ni kan sol le na tahsan pouvin. Tun keima tah in melmate kan hen tuma, na pauvin kam nema kahung houpi nahi ve ati. Ahi cha ka nang sia lungdong neilou, pi cha jong kiboi ta chu la. Rapture ni bou le Pakai hung ding. Rapture ni le lah tou a, o, kijat ham ta kingah ngah jeng a. Ipi ti dan a Pakai ni hung vil thei u. Ale Bible them, doctrine them tamtah jong, doctor ahilou le officer tamtah nan khol uvin, na ve uvin, tun jong lekha ji jong na dimset tauvin, nan ve uvin. Adih e chi um thei e, Pakai ni hung vil e ti chu i tahsan tauvin e. Ahivang a tahsan lou ho chun ahi thei poi tiu, ken jong ahi thei poi kati chu. April 16 ni a, gal um ding ahung kisei a chu ngol ka ban chu 16, 17, 18 ni chan a hiche nao chu baba chu ahung lhu po po a le ka kichu hon a, ka no hon a, ka hal hon chu mei a. Nei engbol hon hih in, kei lhagao gilou kahi in, vantil gilou kahi in, nangho jouse that chai dinga kigo lhagao gilou chu kahiuvin, ka natoh ding u hi na Pathen in ahet phat na, ka el ka lam a eihen ahitai. Na nop le nei that thei u ne, nei hal thei u ne, hijongle kei ka chama hung kai poi. Na Pathen in seinom anei jeh in sol ahi ati. Ahile, ka Pathen u chun ja ding hijat lai ipi dinga nang nan sol ham, ipi sei a hung nem kati chu. Ken Pathen thu kasei thei poi, keiho natoh chu mi sunga lut ding, mi suboi ding, mi tha ding, mi puimang ding, damun a mi puilut ding chu keiho natoh ahi. Damun a puilut ding chu ka kino ahin, tunia kahung na jeh hi na Pathen uvin, nangho leiset a, ami janel in ahouva Satan leng khat nahin, ka lhachate, ka sohten, akeng tanoi a, na chutpha vetsahna, chutpha dinga ka sol nei tin, ka da behseh hon e ati chu. Kei Pathen kei jong ati hon lou, dong a hu do da hung kei jong ati lou. Na Pathen uvin na keng tanoi uva, chutpha dinga in sol e ta, ka hal le, asai, asai ati chu la na mu soh kei u chu. Mi asang in i mu chu la. Achunga khat i koi le, asai, asai la don hepi ka tho jou poi ti chu. Amen. Ipi dinga nangni ki involve nem ti le, na gal teu, vannoi a simsel janel lou ho milim ho hon ahou a Pathen chu kahi ati chu la. Hiche jeh chu tunia, na nam mi teu, Christian te tahsan chate sumang dinga, na gam pumpi uva lenpa toh, Manipur a lenpa kihouto hon a, kei eihou hon a, eidoh hon a Pathen kahi jeh chu. Ken jong pha kasa a, ka thaluk na lah tah ahi ti chu. Covid na mi ka sumang jong chu, mi lam ijat ham khat bou alhom vale. Mi sumang ding tha ding, alhagao ka koma hung ding, hiche chu keiho ka kinona pen u ahi. Nangho nam mite ka sumang thei lou hi, na Pathen in tunin eihen tum hon tan. Hijeh chun ka kamchang tah hon a, ka hung kiphon lou le na het thei lou diu ahi. Thilha na kicha uvin, na nung ngam pouvin, kau ho jeng aneo pen ho jong na man thei pouvin, hiche chu ipi na het tah diu ham. Ahilai a ka lhacha ho, thilha ho na mat mat na lam uva chu, Pakai na kamchang a, na ka kiphon hon ding ta in sol hon, ve eihen na ta kihen hon na chu la. I sut, i toh kha toh ka kisut lou pu chu la. Hiche thilha chu kum 100 Pathen houten, i melmau thilha keng tanoi a i chutpha u chu. Tuna atao jing le, hou lhacha tampin, hiche thilha ho chu akicha jeh a hung ngam lou. Mitchol kai hon aho pha tau chu. Jan lha jong kiman, khat vin lha live i ve tang u na. I chopi pau doi simpa hinkho chu. Adam a achonset sanga, jan lha a doi kiat tan tan a, taona ka manpi a ka khut chunga hinkho bei chu. Praise the Lord kati chu Pathen ka ta. Pathen a kouna loupi dan chu. Huhhingna kisana thi chu na. Chinkholam koma damna tahbeh, tina seu ta damna tahbeh ame chu ka chan nom e nei puloi vin ati. Damna tahbeh kiti chu Pathen lhagao a damna sei. Koupru pa koma Manipur in Lord Shiva, Lord Shiva le Koupru chu Pakai in ahen hon hi bou chu, eihen hon tai. Gal bol go kai hon in, tahsan chate, sumang le that le, nat gollha le, thil phalou bol dinga keini, ahat kai hon e ti chu la. Lord Shiva in tenggol khat vei kata le Hindustan kiling ahi ti chu. Tunin nangho themcha khat ka sumang thei pouve, na vantil khat u masang jong ka ding thei poi ti hon chu. Vantil khat masanga ding thei hon lou ti chu la. Amani chu ahou ve ta, hilai uva chu anam be tete le, ka lunghang a chu. Dana jong kiban tham lou ti tam lou kati chu. Hichan geiya hethei lou mihing kiti chu, kolten butu ati chu hichu. Na lho a um a, na min a um a, na lungthim, na lungchang um le, hung in nahung khol tam? Hung he tangem? Hung uvin, ka nam mite hung uvin, nei hung tham uvin, ka chalpang jong tham uvin, i tahsan lou hon hung tham uvin, a tahsan hon jong tham uvin, nei patim na ta kido chu la lha li kido ta hi la. Nikhat sese nga lhai mang jala, gollhang baba chun kho hena, kei Pathen kahi, ni nunung lang le, kei Pathen kahi tia, themgao lhem hung ding ti ho ta chun akan be chu. Tuna jou thu a thu gilou sei a, a oipu ding kingaito a, houna tah ho chu ni nunung langa thuhil lhem ati ho chu. A oipu ding bou kivana hou lhacha ding se chu gari kichodoh teitei ding, in kisahdoh teitei ding, phai le khang nei teitei ding. Hiche chu sangkhol coat jong tie jong ahoi hoi kicho ding. Min lentah eimu ding, lentah respect eibol ding. Hiche chu leiset chunga ni nunung langa thuhil lhem ati ho. Pakai lhacha kiti chu atao jong la dilsua tao ding chu. Khopi sunga, houbung sunga lhagao mang ding aneo pen a pat alen chan amat ding chu. Chulai kun deh duh jing kithah lut pi hi chu, kham hi chu. Huhdoh tai hung kipe hi chu, a houbung pastor um lam kati chu. Hibanga khah uva, khamthei lou a ha kham le kikham a nang, a houbung a pengthah sa nang, hung dao hen kati chu. Ka lalval tah chu. Adammo khat jong doi le kao khat jong kinodoh pi lou, akham a lho deh lou jong kiboipi lou, kikap kam a thi ding toh imu le, gari a smart thana kihe kipel le le a, hiche chu mi kidem da ham, dem ngai poi. Pathen lhacha nei le na kam a kona samat thi apot ngai chu. Power apot ngai chu. Jan nia kol pastor khat nung a, insunga lama Pathen athangvah chu. Oh, naho gam a jong hitabang hi um ham ati chu. Ahung lhun le thil avop khat hung kiphong chan a, keini ka dimsa a gam a nano ta. Jao, go, go. Hiche Pathen chai, jao, chhor do ti chu. Tuni chan a pastor hi chan hung valuna khat chan, thilha ka met pet a mu uva jao, go jong ti kha lou pu. An tai bol lo. Ngai ta bol je ba ta hu. Hung tuni tiu la tu ngam hi nalai ve. Pastor sei bol na tai tu ngam mo. A tu la si langa tu pu chama, Reverend ta chu. Si lang kha na tu. Atu ngam nailou piu chu. Jan na hung pan a hung la, thilha hi chu go, jao, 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 chhor do, jao, ati le. Kol pa va sei va thilha nang dalha jong chu la. Ka it da me, ai tabang khat pi a koi ka mu vom le kati da. Ka it dan, ka lha lo lal ke, um dan dan kati le, nui ja ke chu. Pastor pa, ab mat jao na idhar raho kati le, anui ja chu. Ka kipah dan hi a chu hiche thu hi vel 70 kisei le, anil toh anil teitei hin, ahetchil nom ho chun, ahetchil ding thei. Athilha pa le Kopuru le Lord Shiva chu, Pathen kahe ta hung hon ahipoi, Jesu in amani hi nampi sumang dinga kigo lhagao bou, vana kona kisol lha, vantil gilou ahi hon jeh chu, ahung hem chu la. Mi jousen amu chu la. Nati ho ja behseh tuni lha le vantil gilou teni kan sol diu, na kihoupi diu, ahina ho na kisei diu, ta Pakai thu eipeh u chu la kamchang ta. An sol a. Keini vantil gilou kahi honin, keini bol thei chu tha ding, mat ding, damona puilut ding chu keini kinei. Nangho chunga tha kanei poi, ajeh chu na Pathen u hi achungnung pen ahi. Nilhah kana sei chu la, mi sang val i kikhop u chu la. I mu soh kei u chu la, mu lou, mu lou pi chu. Na vet nom uva, na houpi na, na test na le vantil gilou ho chu, ka thilsem jouse abonchang keiya, ka thunoi a um dinga ka sem ahi. Evangelist Thanglin sei le Chinkholam beh jang le pha ding ngai pi dinga, Lord Shiva le Kopuru chan sol ham. A Evangelist Thanglin sei le Chinkholam in Kuki te that gu ngap lou chu. Na melma teu Pathen kihon ngap lou chu kho ta keini doh diu. Eini Pathen lhacha kihi chu. A Hindu ho Pathen kihi ngap lou va. Eiho eisumang got jeh uva chu Pathen nom ha le vantil te sol a lol a an sia lai an kailut sa. Hallelujah. Ana toh got hon hung kisei doh hon. Tarik 16, April 16 ma galpi um ding ahi, na nam u ni ni sunga chai dingin ka kihouto tauve ta. Gangchal a taona nei uva, May tarik 3 a gal hung um ta chu la, April le May kikah chu la. Phai langa ho phone i bol a i kou le. O, ka unu jang hin nua kong suina bang ka go tai kinuisat. School lang phone i bol le. Keiman, mang jong ka mai phai ve sei da tau te. Jan na hung an chu la school lang a ka houpi te he u te ni chu. Kei chapa he ti chu na kihoupi chu. Henu neo, sei ging dai ho peace kai ve. Keiho lang imacha ti pon te keiho phat tah tah peace kai ve talai i nuisat nai dan pha chu. Janin ka nu le pa hon a, kei chapa he hung ti hon a. Nei nu phat na ma hoi na bam na peace te vin ka ti le, a hal vang kei ve. Ka khiba jong a hal han, ka sum jong a bon a. Iti dan a peace ja hal ha ho ma ka ti. Mi ngol so ho vai keu ta chu April tarik 16 ma chu ken jong chin sa dinga ka kiha lut lai ta an chu. Phai langa kan kuti an in a sa ka nau pa no in mun a cho. Nang lo na chen di le in mun khat do na kivet pi ha ti vai song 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 chu kila pung a ni khu khat le Meitei te ang le ka. Khongsai Veng ho in sunga ka thusei chu gel do ve ta. Pakai a lungai lo a le Thangboi in hi Kumala hung hi ding. Khailam in hi, Santosa hung hi ding, khat chai chan lou diu hi, nei le gou vannoi leiset in Pakai ahi kati. Ga kipat kon chan a chu thu ga sei chu. Houin a. Chibukim lou ho ka chiu le. Ipi ham. Mandir a kitheina pahcha kikoi dan khat na hi hou thong chu ta hu puja bol dan khat na. Ka lunghang a le, ewa ta ka hu. Lang china chu ka chiu le, vo, kiphalam kiva sai tha pi va ka ni amu ho jong chu. Kine le jou le boi in ta ta hun kipu sa kit u chu. Ka het kiu ku chu i ki lo jong ka het. A kito kha le pu sun te ta ya lo jong ka het. Ei kilungsetna kithoina ta bangai neu jong ka het. Ima jouse ka het. Sang na hoi mo va le sang be ni cho pe man ta ka kiphin le. Ka lungdam dam na dinga sang 50 pe va ta kha bon cha kya ka ha ta. Kei na kipiu le lang nom sial ta dinga. Ei lungset u hi, nui ne ra ka seng, a lunga ei lungset u. Hijeh chun tunia chinil tete a, hibanga ka hilchet nunga jong, hethem lou lam panga pang tete. Hilai muna niseh le mi hung tua hung a, evangelist pa vet lou. Mi kamat le tuva, hilai thusei ngai a, apotdoh phat le GAT group lunga khu, kei jong kachena tatai poi, chi Bible lam poi, Pastor Thangmang hin jih jong hi adih poi, Bible thim ahi vangin lhagao thu ahe poi, Pastor pan ajih le Pastor pa vangin lhagao mi ahi poi atiu, Doctor pan ajih le Doctor chun operation kibol tatai pi het dam atiu, Reverend pan ajih asei kit le, Reverend pa chu apengthah lou atiu, adang ho dinga chu kichai ponte ma hi ven kati chu. Ahin kho kao kha jong noro kha lou chi pi het ding. Ahile kao hoi mat le jam ji tau chu. Hilai a dina maicham a lom chang khat han doh a. Hitai nao ham khat pui a. Mi ham khat gom a min cha khu special a sangkhol ho jong. Asang asang man a kia chu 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 mo dinga. Vangam le leiset a loupina pina gel le ta ja ta ho cha mu thei talou. Pathen ahung a kamchang a eiho ding tahsan talou. Reverend pa chu na kipa lou ham. Isaiah 37 chang 7 kikhoidoh pa. Second King bung 19 chang 7 kimedoh pa chu ve tang u lo. Patepna nei chu la. Hilai mun khu ka tahsan poi, Pakai o ahile Pakai nei hetsan a ta, mu lou a pho le kibang tan ni kipho lou. Reverend Lamchan sol chu la sei dinga. Reverend Lamcha lai toupa na hung sei ta chu la. Ka sima chu ka ka chu kidang ka sa. Jani ka i nao pau china na min ipi ta boi. Phoji sa. I sopiu ka jolpa la lam na. Ka jolpa la lam nong. Tahsan le tahsan lou thua ama lama kipatep ma Bible a Pathen in pi api to aphu da ta chu. Seihat ngai lou. Pathen thangvah um nan. Hibanga kisei a o April 16 ni 17, 18, 26 chana kei lou le pu jong ka lal van chu la. Lhagao bu pot dan, Lord Shiva ko puru, na kin hona jao koi ka hal li on ding e ka. Ka chama hung kai poi, kipa thusei hung jong kai poi, ka chonna le ka gitlou nau na Pakai uvin, kiphun ka tain solai bo ve ati chu, mi ngol hi lai hi lon chu kei ni. Ai ta chu Lord Shiva le ko puru chu Pakai la jang thei poi, imacha mong mong a bolsa poi na ti le, Bible jong nei chu la. Pakai in khui jong aja thei chu. Gul jong aja thei chu. Job koma Satan asol a, Mosi chu gul adopsah a, tahsa life a vet dinga, gamdang a kum 19 Pathen na kitong in, alei kichon chai ding akihe. Orissa a inkote atha jouva phul a dinga Pakai in koi sol ham? Saipi toh chingpei asol chu la. Gujarat a pastor te inko, anko uva hal li tau chu la. Ahal chai uva ipi thu hung som? Limpi kihotna lhang changa chima thi uiu ki, khat teni kihalna nam sanga nam chu la. Tuipi hung len kina lhoh gam u chu la. Haridwar mol a, kei sanga masa pastor ijat ham agu kila lou. Sadhu Sundar Singh apainau kama gula ahung dohna muna blackmail eibol uva kei Pathen lhacha ti kham lou nu jong eipoh tou uva mol chunga lima eipoh mang uva mol chung kalhun a, O Pakai, neihuhdohna chu Trinity. Amen. Kaneo laiya kapate kapute ho chun Bible a kijih a Pakai thum ahi ati uva. Ahi chu kum ijat ham kana genthei pia, kana lungkham pia. O, tahsan chate ding ei pao khat seh ahi kahe toh Pathen kathangvah e kati. Tuna dem dem ho Pathen ijat ham tina counseling a kipui le thum ahi tina lai diu bou chu. Pathen khat ahi helou dimset nalai. Ahi chu sei kile UPC nahi mi ti kit uvin. CRC nahi mi ti kit uvin tin. Kailou pi chu. Ihin dan u kasei. Mol chunga blackmail eikimol a, eikipuidoh a. You have how many God? कितने आपके पास कितनी परमेश्वर है? वही सिर्फ वही बताएगा। ठीक से जवाब नहीं देगा तो उधर फेंकेगा। पास्टर, एवेंजलिस्ट, तेरा प्रभु का दास बनने वाला बहुत लोग फेंका गया था। Ei vetsah, sagung an bang leu lou jo, thingphung khat jong lou. Mol khat eikipaina ding eikivetsah masatna, hiche jouva chu hiche mol chunga chu Pandit 70 val in Bible ahet u chu mo. Eiho sanga het u chu. Van le leiset sempa, Hindu, Muslim, Sikh, Christian in Pathen khat ati pau chu ama ahi tia kahilchet phat na, o, thu iseisah uva na kahung hindoh. Christa jal a gentheina jong khat jong thoh khalou, natna jong um khalou. Kangpokpi dung phai dunga 12 nachai a, nachai phat le Bible College a nalut, nalut nia pat a Pathen nuichan a nadin le nalam a, tuna mi nadem dem chu. ABC kahet lou vangin Paul thusei tho le, katohdoh jat tongdoh khat cha um naiponte kati. Pathen loupina da kasei. Eikithat got jat kachan jat koima chang naiponte kati chu numei kesi cha kahi uva. Haridwar mol a eipoh mang ni uva, blackmail eibol u, program hoitah eitahpi uva, speaker evangelist Chinkholam ati uva, thusei dinga kache le lima, button eimeh kum uva eilhoh mang uva, mol chunga eipoh mang u chu le. Ka ikipaina ding mol ikivetsah, gung an chang, jong alit na len thei ho, eithat dinga thum lang, attack bol dinga an kou. Ei jong kijon chi, ikonga mot khat kakipa, kaheba khat kapia, kaheba khat kapia le jong ho ni da kata. Jong ho chu jong maimai hilou pi chu, mi arep thei. Nang jong atham thei ti. Ibag jong ilahpi, sana ho jong apo ta na, mi tabang ma, aho hi chu ma ba. Chu ho jouse lang chu Pathen in eina hoidoh. Ahung hoidoh na chu, milim khat in vetsah. सबसे पहले ये देखो क्या है ati uva. ये क्या है? फोटो है। क्रिश्चियन लोग ने भेजा है, हमने खरीदा है। Ijat a nachoh, kati le 100 a kachoh e. Akhamun sa vai ta tenggol khat atoh a. Ama hi Pathen ahi atiuvin. Ahung jou uva kana choh u ahi. Langkhat in vetsah kit le maibem that ngosa, akhut na hi light va achoh. Hiche hi Pathen ahi tia kahung choh ahin. Amani Pathen ham Pathen lou ham nasei da ta, khat cha cha ahi kati. Ka Pathen u chu tahsan a moron dana lim najih thei nai sam. हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियनों का परमेश्वर एक ही है। वो है राजाओं का राजा, प्रभुओं के प्रभु, महानों के महान, खुदावन है। Ahile chuchu iti hithei ding ham. हमारा तो 84 लाख है ta. 84 लाख है ना, करोड़ khat hijongle, उन प्रभुओं का प्रभु khat bou hai. आपका पास कितने है kati le, वो तो परमेश्वर तो एक है। How many God? One God. प्रभु कितने? एक प्रभु है। ईश्वर kayano, ama khat ta. Eihon jong khat iti thotho chu la. Mi jousen Pathen khat iti thotho chu la. Achungnung dan, aloupi dan. Hiche thu chu hilchet teng le, hiche Pathen helou a chun Pathen ana hou jia, Pathen kihousah ahi bou chu. Ada sasa baptize chansa, KCC, KBCC a, ilah lut le, lhagao mang man kihilou pi chu. Ahilai lhanga Hindu ho, Kol ho, Meitei ho, ijat kaboipiu tam, Emmanuel EC a chalsah jong baptize kachansah chu Kol khat. Tuna kavet le khat chacha kamu hih ve. Amaho jong kou puru hou tai ti ve tau vo. Pathen phatthei boh uvin lang. Kavet le kalunglhai in tin le Emmanuel Church a ho Hindu khat Pathen kousa baptize kachansah. Hindu mat dan, lhagao mang mat ding dan. GFI kum thum katoh chu council la. Pastor khol la ho la ho. Evangelist a ka. Pathen in lhagao jan ham eipeh chu Pathen kathangvah. Tuna, hoitah a kan gel to chu la kathang hung tom ji chu. Lhagao ho hetkhen theina, doi lhagao, Pathen lhagao, thi lhagao nasan, hetkhen theilou khop a, molte nam mite chu, suhmang dinga kilom tah chu hi tau chu. Pathen eikhongai nalai uve, Pathen kathangvah chu. Eikhongai nalai u chu. Tuchung thilsoh mong mong hi sei be be dau hen kati chu kangai nom talou pi chu. Hilai muna koima cha da sasa kikou lou pi chu. Nampi dinga Lord Shiva la kou puru ahena, Biren le Modi lunggel aseidoh jou kei hon a, ana tohgot aseidoh jou kei hon a, hentu mam hon a, kitahsan lou pi chu la gal um inte kita, anai tai happy na strict ho gaya, bahut bhayankar ladai ho jayega, Manipur mein bahut khun jayega, bahut maut jayega, bahut mushkil padega ti ta chu la 16 nia sei pan ta. Isei le koima ni don talou pi chu. 26 nia pat a date 1 chan phone kangah lou pi chu. Kou na ti na jong si kakou. Nam sipai jong si kou na ta kakou. Ken kakou lou pi chu. Thu eipeh chu phone in ata. Ka phone sot kei. Kei power kanei a, ken tha kanei, idea kanei a, chi program um hilou pi chu. Eikousah. Hou lhacha ka lhacha jouse kouvin, lhacha tampi kanei a kahoupi de. Haosa ho kouvin, gam nei a kangansei ho, kaseipeh nom ume ati. Haosa hung uva kithing so chana chu kham puma, hepa kahung tauve ati uva, ahoupi a. Ta jong akho khoa kani lei bol lou ding ta pangcha khe tau la. Saikul langa pa re jong anam tau kong sun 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 ane ani ho ya. Ama chu ding jou lou ta chu. Ta ko ho binan sei le Pathen thu asei hoi na jong. Kipam dan ati tau. Hung lai hung thu le le ang va lu chu. Nam sipai na pistol le hau va. Nam sipai ti te le, command a hi Zou, Paite, Simte ta, ajat jat hin sei te te, kikhen te te got lou ti chu. Na kou nia chu, i khat ulla ho hung nam, usala nu hung nam. Boipi na dang i boipi lou pu chu hung soh kei u chu mi jouse. UK te hung a chu la, zek an sol u chu la. Home pa jong hung chu la, sa langa, ZRA langa, ZRF nu jong hung chu la, usara nu jong hung chu la, ulla pa jong hung chu la, KNO te jong hung chu la, MC te, ahung lou khat cha chang lou chu. Abon uva, tao uva, Pathen a hinna kisan uva, Pakai na houpi uva, tuna amaho jeh a mun a mun a lungmong a imu. Saikul langa pa jong hung a chu la, gam lhat lhat to na. David in anoiya pan sol chu la. Heusem Tinthang jong a, ahung pan sol chu la. UK pan jong a jek an sol chu la, ajinu, anoiya pa jinu an sol chu la, ahung lou koima cham lou pi chu. Command a chu eng khan khan a, Haokip, Paite, Simte, Vai, hiche tah tah chu mi phalou ihiu chu. Phone hi khat chan kimeh thei da le Pakai lunglhai jo na ta. Ning kitalim dan da lou hi. Hia chu chulai thulung hi kasei chim lha hon ta chu. April 16 nia galpi um ding ahi ati ta chu. Keini jong kichol louva, tuni chana mitlhi jong kang louva, mit le nai pom chat chana na louva, hinkho kaman an tu chana, kakun mang hon ta ahi. Nampi a dinga lungkang kai hon ta chu Pathen kathangvah chu. Ahi chu chu kou puru pa le Lord Shiva na ti te te chu thilha ho kipah di chu la. Amani laiya thusei a hung loupi a, kacha na jong ti loupi, kagam a jong ti loupi, naho sumang dinga, ana kigo kai hon in. Pathen in eihen tun ham tan. Hijeh in kachat thei hon tapon. Kamel, namelmate khu kamite hin. Sudong lheh tauve ti chu la. Nomtah hung valuna ban at tan da tiu le. Ahung lutdoh jou pon ajeh chu. Vantil ho. Duty post jouse um jeh in aphung am pouve. Ajou le ichi ji, ihat jiu, imeithal ho hoi ji hi sa hi vo, ahipoi e. Hilai a thu kiphong kei lou, a pu idea mal khat jong ja poi. Kei di di ham jong hi kihamsah poi. Kangpokpi lang hoa hung ni uva, pastor pa kalungset dan chu. Na chi uva hile numei khat hung eu eu de ti uva. He ka cho numei jong hung ha hi. A khu lang hoa phone a bon chu. I na het lou leu thip ti mu. Lunghang ta chu. Pathen in jong gift apeh a chi ding kona chu. Oi pi, ei pi chu i hitai mo ka hai pang ta chu. Jan la nam thu ka ha gel uva la, talent eipe chu ka hai hita chu o ta. Lhagao mang na mat ding, houbung a lhagao mang khamthei nechate ho, ka koma hin puilut uvin, pastor ho, ka lhacha ho, lhagao mang ding hin man tauvin, gam a ding hin tao hih uvin, gam ngah ding thingnoi mi hom in, amaho toh kitho ding vantil hom nai ati chu la ka ti le. He ka cho a mi chu la ngailut lut na. A kei chu, ka Kangpokpi ka mu chu ka chu kiboipi jing hi chu a. A lungkham na Kangpokpi lang chu aman sang chun kei thi jing tang ka ti hi chu a pi a. Lhagao mang khat aman ding chu ka pi na Kangpokpi gam chu ni ta na thou ja bang ka ti le. Hiche jong chu di kithou chu na. Ama chu la Kangpokpi siat di bou chu lungam. Lhagao mang ho chu mu lou ta. Acha chi ding kona chu gift a kihai na. Ajou a eipe ti hitai mo ja pi ka hai hita chu o. Ka seipi kit chu. A gift kimansah jong tam u ni. Koyam dan dan chu na. Ahi chu jong kilungdong nang na lungdong tabang thil soh kha lou ahi ja. Ababa chun vision ahin sei a, gao asei lou pi chu. Vision gao kiti chu. Keiman kan sei ding ta chu. Khat ti ho, ve vo, ve vo, tujan ka imut le, Pakai nei houpin tin, ka manga chu Kuki te khu tin tin, ahilou le, khat ti ho ngai tin vo, ka lungthim a pong an tin tin, hiti ding ahi ti chu, gao vision chu. Hichu chu ken ka pam lou pi, ka sei sei ding chu. Ka pam lou pi chu ken, mang vision gao kiti chu, tu hi aphat hita lou pi chu. Golhang baba chun vision ahin sei le, nang sanga sot a ka dalmang ding ta chu. Ama alhu teng le, asei ta chu Pathen in, abu di akam bou ka ja ding, asam jong jong ka toh kha lou ding. Ama imacha helou ding, athisa hi ding, athisa hi bou ve. Akam a aging bou, a-o bou ka ja ding jeh chun, lungkham hih uvin ati. Ahung dingdoh phat le, kenu, mi atam ta ve, mi ei ta so so jeng ipi ti ham ati jeh chu ahet lou chu. Gao aphon hilou, vision aphon hilou pi chu. Baba kam bou chu Pakai in aja ahi a. Ahi ti jeh chu tuna evangelist pastor tampi aboina chu vision phong ahi sah uva mau. Ahung lou jeh uva hetthem lou. Ahung niu le vision gao ahilou dan het ahi ta. Hiche chu hetu chunga thil phon um dan. Koima taijam ta boina mu jong le hethem u tin na. Atuna hung kisei Lord Shiva le Gopuram chu iau iau hilou pi chu. Amani chu hettu ma um, Pakai in natoh git le hon akisei doh sa, ikeng tah noi uva chu pha. Pathen in damna eipeh le jing teng le, ivangphat nau le, ipi jeh a hung ana eiho chu koi ivam ti chomkhat kahoulim ding jing le.